abamenyi bekenyoro kia bomegota ase ward ya Bugusero meye bunge ya Bugusero ase bunge ya Kitutu Church South ritkoria rero barobekana kubwatekana no gutama usino kubora kumusibwa yomo oyo engera omwane nyaruka weskuru ya St Patrick's Mosocho. Gabriel Nyakundi ni otomanyiro watyo Ritkolero ni ngobomenyi kurwasi kenyoro kebomogota ikigotoka ase ward ya Bugusero ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii baisokia na gotwara oborobonene inkubwatikana negekorekemo kimukagirwa uyu nyara gutama kurwasi getaseni kyabanyanyimbo korengana na barabo ni gobera na goteba buna ni go ikagere buna ni go musayo yo aigorere twiri korigoro n'abanyanyimbo egintu kyabagece barabo wikasenka yumukagerwa uyu koro ngatiga mwana banko ndi sukuru konya ninje ngomokoba uyu gondebi na konya ninje ngomokoba lakini bona na igwete murobe ate mwana akibwa kire bona saa 11:30 ka togotira umwana yake baba kwigwe betiganje ndire kagenda kagoika about 250 meters kuche skuru akanyoro mungwana geto okomyo kurwe enchira ge yaringe panyaru omuru yatema goepa mumuru na mubwati gwicho andagatema goepa na era mubwati gwicho finally agasokie meye bere akamadenga bono obuge no bwapi mimi nimekumalisha nyomba obeire gakore pipo ona ritwasoka tukarigani nje na umonginone na mama tugasoka tugetani ne chianti tukagenda mpaka gabwisa akorere tuge getendekyo tukanyora tiringire chianga chitaboire arafu narito chiete mpaka polisi maate Mosocho tukaripoti kera twaripoti ororo bakatutuma tukagenda mpaka Iranda kera toika Iranda bakaturwari umwana uyu akarwarigu agapimo gose nakoreire boyo kanyorekana nalepire egintu kyabageciya abanyakenyoro abaigana kwimuka igitambukiro ky'ugwata ibirore asenke yiga yingubwatikana negekore ky'ugusaria umwana uyu yiga nga lero mandi ngwirware koti apro tuma gote gwigoronga omomuro uyu nga no kyumurangu nga nkogenda ari acha omusikali omugorera kurwe eseri nga soka gende acha yako gende acha chicho echirete opposite side ye kwerende esa mumuru yato atokere ani atamire chicho echikale ko chimata na agasa chite ngo chigesuna akaiga akaline gesumu akatacha igoro akabwa abanyakenyoro nabo igwe tobororo bakaimuka bakabwata mumuru bakamwere baka police kiba muigitirende polisi yali kolendo muntu ye murende kapisa bakairukuti rero ubwakire rero twamanyekere mu rwego rwange kuti aenda stakirwe kuringana n'amagosa akorete nigoboro kirigutago kigoko bucya segetase nikiga kya Mosocho asibate babuna niga bikore binge bikokorekana asenseme yiga ekero bigo ikigwa asegetase nikiga kya Mosocho nigo batari konyora obokonyi bonde bonsi asi umukagerwa akubwatukwa ekero ikiwe asegetase nikiga kya Mosocho kemoiga ekenyoro nkega ikiri sana uyegatende abasikari ba Mosocho babeire etabiembe okoiro mwarifu oro otachi goika nonye nyomba kwanyoro mwarifu ori koira no oikira bairu chibese babere omugu yabere hotel ne polisi station ya Mosocha yabere mune gyosikige kuri bantu bakona bali amandasi tali rero litanga liyo kanono go yinko bobolema twabwata abayibi twabayire bake polisi station eri twababeko mambi baigole omwana kanyane n'emyoro omungoni tukamubwata tukamwira Mosocho akabera ona ante simu ne gyabere akabera ya matuka 5 iga ande oigole bakeru chibese osokire bone kere bakoso bone Mosocho ande bakotetebi naki bone muna turete mapusi hapa bone ngaitu turete tuite Kingo reporteria egetaseni bwanjete kianda gikomikuru sebunge yega ya Kitutu Church South County yega ya Kisii Nchenkuru Nyakundi Gabriel